Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakosoa vanene atongoi ala asakũe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ũla wamaweta tamo meũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na kũlikĩlĩĩla kĩthito kya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwakũlya atongoi maendee na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana kwĩthĩwa na vinya ĩvindanĩ ya ũsakũani wa 2027. Dan. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake, nĩwaelesya kana ve amwe ma atongoi ungu wa mwavuli wa Maendeleo Chap Chap ala maendee na kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na kũvalaany'a kĩthito kya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. In the last election, kyama kya Chap Chap kyakũkie weethĩa ta kĩ ngalĩko ĩno ya Azimio, lakini soon after the election, they jumped over to the other side. O yuyu, nĩtĩsĩ kyo kyama kĩla kĩenda ũtũmĩwa nĩ serikali, na ĩkĩenda ũnewa resources mbingĩ pyũ, kĩ confuse Akamba, including kwenda kũtambũa ndongoi ya Wiper tayo presidential candidate ĩla yaĩlĩte ũsakũa. Ĩsu nĩ card menda ũtũmĩa nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩmasakũa ĩngĩ vaa Ũkamba, makekanie, makatũ betray ũndũ manambetrayie mbaĩ ĩno na mambetray nthĩ ya Kenya, na meekĩa mbaĩ ya Mũkamba aibu nene pyũ. O na no mwamwe manaetae impeachment ya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Nĩ kumana na kĩĩ vala waelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũaanw'a, na enda yu atongoi onthe makwatane vamwe na kũneena na wasya ũmwe nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba yĩĩtha silikalĩnĩ nthĩnĩ wa ũsakũani twendete. So, nĩenda kwĩa andũ ma siasa na atongoi onthe vaa Ũkamba, tũlikei vandũ vamwe, twĩ vandũ vamwe twĩ na vinya, na twĩ vandũ vamwe tũkembwe tũtonya kwĩkĩa ndongoi yaitũ vinya mũnene katika national level. Na ndiĩ Akamba, nũndũ Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte, tũsisye na vinya, tĩ make sure andũ maitũ ala tũenda tũmĩe malike kyamanĩ kya Wiper, na tĩmbwe tĩ ĩtina wa kyama kya Wiper, nũndũ kyu nĩkyo kyama kĩla kĩtongoetye. Nĩtwĩsĩ nesa UDA nĩ ya Rift Valley, nĩtwĩsĩ nesa ODM nĩ ya Luo Nyanza. Na ndikwasya ũu ndiete anything, lakini inene kyama kĩ lazima kĩmbwe vandũ, na kĩyĩsoti kĩkatw'ĩke kyama kya nthĩ. Nĩtwĩsĩ kyama kya Wiper nĩ kyama kya Kenya yonthe, lakini nũndũ ndongoi yumĩte vaa Ũkamba, nĩtaĩlĩte imbwe ithyonthe twĩ ĩtina wake, nĩ kana wĩse ĩthĩa ona nationally mbaĩ ya Mũkamba yanewa ndaĩa kwĩsĩla kũla kwĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vaa Ũkamba, ithyĩ ta atongoi ma kĩsiasa na atongoi ma kyama kya Wiper na ala mamũkwataa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka moko, tũendee kwĩyũmbany'a nĩ kana tũ make sure mũndũ ũla ũte na kĩvandĩ mbee na kĩvandĩ, na andũ onthe me na ivandĩ nĩmeyĩandĩkĩthye kura. Na ĩnĩsĩ nesa ki tĩile ũkwata kula ila syendekana, nũndũ vaa Ũkamba ve na kula mbingĩ vyũ, na ve na andũ aingĩ me na ivandĩ matakũnaa kula, na andũ aingĩ mate na ivandĩ na maikũna. Kwoou nĩtũũthũkũma vamwe nĩ kana tũ make sure, on the appeal, kĩla mũndũ osa kĩvandĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa ona ikura nasyo nĩtwosa, nĩtũ make sure nĩtembwa na kura sya kwĩanĩa. Na politics nĩ kĩndũ kĩtawa strategy. Ne strategy, ti strategy vate masavu maseo. Na tweeka masavu so far, twĩ vaasa mbee wa serikali ĩla ĩilye vaasa vyũ. Ikakũnwa ũmũnthĩ, it will be overwhelming. Nũndũ wasisya kĩla kona yonthe ya nthĩ, ona Rift Valley makwete kũĩĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou nĩngwenda kwasya nini Akamba tĩyove kathyũkũlĩ. Ĩvinda ya yitũ yu nĩyo yĩyũkĩte. Na ĩvinda yitũ nĩ ĩvinda ya Kenya, na nĩ ĩvinda ya even the region ya East Africa Community ĩka stabilize automatically ĩla Kalonzo wa Musyoka ũnũũthi ũtw'ĩka e mũsumbĩ ũla ũkĩte wa Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.